Iga portree kujutab mitte siis ainult inimest, vaid ta räägib laiemalt ka kujutlusest sellest inimesest, näiteks ka tema ühiskondlikust rollist, aga seeläbi räägib iga portree ka ühiskonnast, mil see portree on valminud. Ants Laikmaa portree Marie Underist on üks esimesi portreid kodanlasest, kes on eestlane, ja kindlasti üks esimesi portreid, mis on naisterahvast, kes on midagi muud kui talupoeg või tööline. Me näeme, kuidas Marie Under on rõivastunud moodsalt, me näeme tema elegantset poosi, kõik sellel maalil viitab sellele, et ta soovib kuuluda ühte teise põlvkonda kui tema vanemad. Ta on sellel maalil 21-aastane, ta ihkab saada luuletajaks ja kuulub põlvkonda, kuhu kuulusid näiteks ka Nikolai Triik või Konrad Mägi, ehk seltskond inimesi, kes siiani teadmata põhjustel ühel hetkel soovisid saada kunstnikeks, kirjanikeks, muusikuteks. Sellel maalil on ka isiklik side. Ants Laikmaa oli Marie Underisse väga kiindunud ja nad tutvuvad vahetult enne selle maali valmimist 1904. aasta juunis, kui Marie Under saabub puhkama Eestisse ja kohe tutvumisele järgneb 2 portree loomine, see töö on nendest esimene ja Under ei ole sel hetkel veel valmis luuletaja. Ja just Ants Laikmaa on see, kes teda julgustab avaldama oma luuletusi, julgustab, et Marie Under võiks kirjutada eesti keeles ja see töö on valminud ilmselt juulis 1904, kuid juba 2. augustil ilmuvad esimesed Marie Underi luuletused, mille Ants Laikmaa oli siis ajalehtedesse saatnud. Ja umbes selle maali valmimise ajal kirjutab Marie Under ka luuletuse Laikmaale, kus ta kirjutab, kuidas juhtus, et sind nägin, kõige kallim inime, kõige kallim, kõige kaunim, kuidas kokku tulime. Portreede kaudu luuakse ühiskonnas alati ka hierarhiaid, võimuhierarhiaid. Tekib küsimus, keda kujutatakse ja kuidas kujutatakse. 1920-ndatel võime aga juba rääkida Eestis kodanluse tekkimisest, ühiskonna suuremast kihistumisest ja eliidi loomisest. See maal on üks näide sellest. Ühelt poolt on portreteeritav küll laulja, kuid teiselt poolt on ta ka väga tähtsa poliitiku August Rei abikaasa. Ja see, et ta kuulub ühiskonna siis ülemisse kihti või sellesse, millest me tahame mõelda kui ülemisest kihist, sellele viitab näiteks see uhke taust, mis maalikunstis esineb sageli, niimoodi luuakse maalile suurem põnevus ja mitmekesisus, kuid pangem tähele, kuidas selle tausta värvikirevus ja nüansirikkus kandub üle ka riietele, need on luksuslikud riided, luksuslikud ehted. Eraldi tasuks rõhutada ka värve, mis on uhked, värvikirevad, kõike muud kui tagasihoidlikud ja napid. Ja kindlasti tasub vaadata ka selle töö formaati. See ei ole mitte intiimne, vaid esinduslik. Ta ei ole mitte sõbralik, vaid ligipääsematu ja sellega rõhutatakse mitte tagasihoidlikkust, vaid domineerimist.